mau ming gelem enek kok, tumben-tumbene biasane ora gelem enek. Iya gelem kok. Ya selamat pagi teman-teman. Hari ini proses penebangan pohon ini ya. Tapi ini yang nebang rekan saya, bukan saya yang tebang. Halo guys. Tabak. Mantap. Balik teman-teman. Mesinnya pakai jepit. Kuat itu, Ming. Mesin nyongkel. Hah? Nyongkel. Proses pemasangan tali. Yo, Zero. Mana yo? Zero. Boleh.
Nah, mau gak? Jati. Kayak mahoni kali tayang. Nggak perlu surung. Mau main gelem enek kok, tumben-tumben biasanya orang gelem enek. Iya gelem kok. Iya, terus meng terus kayak betul pang meng anak sampai cabang. Senur pang. Kayak kon munggah disit bae. Terus
alasan dengan itu.